Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya maa boinain, Rohingya bái boinain, ekkán hotá mone raikkó, ankorib thaimor uore duniyar mazé endilla eggúa búsal cúru óibo, ziín Allah adde Allah Rosule Kuran adde hádisor mazé icára di raikké, íin cúru óibo. Duniya yiánottú tuáñra odec loi edec loi larái gorér híin tuáñra añárattú zikir goríbar honó hók nái, kiyá hoódde faro né? Añára tuáñrare rasta rasta gorí félai de, aij foijjonto bili bili óiye de, zobin íine, dec íine, añárálla buli tóde matibó, tóde hók adai goríbo, Muhámmodur Rosulullar hók adai goríbo, la ilaha illallah Muhámmodur Rosulullah beggúne foijjé, Mogor la ilaha illallah beggúne maner, Muhámmodur Rosulullah forer, Mogor hók, Muhámmodur Rosulullar mana ziyán asé yíanoré maner de honíkka nái. Zodi manito sára duniyar mazé Ruáingga koum de asé, eilla dorbodor ói giyé de thaimor mazé zobin híinottú zikir gorá foré hoódde tarattú ekkán hók accíl. Hók híinoré tará adai goittó, hotá no buzó, zeilla niki Allar nobi adai goijjé. Tui híin zottómma tarattú giyé goi, yián hoilé Allah hoódde, hoódde tui aijja hañdor né, tui háñcor. Hoódde tollá eddin asé, yó háñcor, yó tollá eddin asé, bicí deri nái, tollá yó raikki. Hotá no buzó ze? Toi híba zodi se uggúa mozulumor fúañti sáat dito, Allah de asé híbar fúañti sáat dito. Tin Allah hoiyé de hotá no buzó. Tóile hétolla añáráre háñcce baade aij foijjonto háñcer. Toi duniyar kunabe kunabe asé, zedún niki Ruáingga ókkol zaiyére asé, endilla óijje goi, musolman molluk, tusolman molluk hoiyére óijje goi, híinoré hálot só. Híinoré hálot só, ére zaiyére, ó ziyóre ta cánti gorí duwa bát háibolla adda asé, Ruáingga koumoré Allah toufik no de. Ó Ruáingga koumor kissú nosol, añárar kissú torikar zoriya añára duk faidde bálla. Ó Mogor torikar zoriya duk no faiyé né, tará uán hoibar de ki hodún. Iínoré tará giya sóngor tole de asé, kurasó bon gorí ekkán hodún bon gorí ekkilla hodún koum, iíne elóm no fore, iíne adob kaida no cíke, iíne torika no cíke. Te iínoré atún añára de asé, añára to boddac gorá foré hoódde zeilla niki uggúa gura fuattú akkol táile hoddúr akkol táibo. Iín hodún eilla gura fuainor dóilla ói giyé de yíanoré tará buzí no farer uá. Tura mura, tura mura maincóre de asé kessú biyakkulir zoriya, kessú torikar zoriya, fura Ruáingga koum de asé zikká gikká, dudusse maincór zikká gikká sép fela bano giyé goi. Hotá no buzó de? Te híinoré de asé taráttu buzí fara foitto, híinoré no buzér. Mogor de asé zeddúror mazé Ruáingga koum ín foóñiccé, héddúror mazé tará honókkan decé Ruáingga koum ínoré iín hodún mozulum koum buli hoói, ítara Muhámmodur Rosulullar torika mozin de asé, iínoré de asé honíkka tura mura de asé giya gorédde eilla nái, bicí hom. Te hétolla hoóidde bazi ókkol, duniyar mazé búsal bicí deri nái, cúru óibo ni. Mogor ekkán hotá, añára aijjó foijjonto fissá táki giyé. Añárattú aijjó foijjonto gairot lagon sáde ki buli hoilé, zeilla niki uggúa muúntu uggúa de asé eilla kála aiyér, kála aibar agottú tóile zar zar uzur mazé tar tar de asé fuain ókkol basí eilla thinní no gorá ókkol diba. Hotá no buzó? Agottú dúri de asé nalói táke. Kála muúntu ek mac bade, dui mac bade aibó de eriya. Agottú dúri nalói táke, kissú kissú murubbi ókkole manúic ónoré usón goríyoré agottú dúri nal gorí raké. Yá yó añárar koumottú dúri de sóiyi murubbi táito no ni. Muúntu uggúa endilla kála aiyér de zibár mazé honó hoda címanot aibó. Yián hár, yián hár címanot aibó, endilla uggúa kála duniyar mazé gúrer. Íba aibó de thaimor mazé añárattú dúri de, yá dúri de kissú nal goijjá táito buliyóre. Tuta mura de asé, endilla pawar loi zodi tui nal goijjá táito buli no ni, añárattú e thaimor mazé añárálla buli hók neeli aito, automatically neeli aito. Ehón añárattú de asé tura mura de asé, endilla goríyoré de asé, ekkán zominor mazé tíabolla, endilla de asé, añárattú dahá no zar. Kiyá asé de íbaré de asé, kengóri lama félaibo, kengóri hótom gorí félaibo, beggún íbar mazé fori giyé goi, gom gom manúic ókkol, hotá buijjó niya? Te hétolla hoóidde bazi ókkol, muúntu aiyér de íba, muúntu aiyér de uggúa duniyar mazé búsal solibó de, ziíne háñccel íinoré uggúa kála aiyér. Íinoré solibó de íbar mazé ekkán añárattú ekkán thaim accíla. Añárattú thaim íba dekíyoré de asé, añára zodi yá zodi nalói táitam buli no ni, e thaimor mazé añára ekkán rastar mazé foóñsi faittám. Toi aij foijjonto añára ódde zendilla zendilla bóle hanat táki goi. Te añára ehón aij foijjonto endilla hanat táki goi. Hanat dada amma táki goi. Ehón duniyar mesal óiye de maro or jiyo, buijjó né? Maro noóile zinda táko, zinda tákibolla ki gorá foré yián goró. Toi ehón añára de yián amma naiya. Acá gorí buzí faijjó báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.